สวัสดีค่ะกลับมาพบกับจอมสิริธรจาก Hearts and Minds International Education อีกครั้งหนึ่งนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์ของเราในชื่อว่า Hearts and Minds ชวนคุยนะคะตอนนี้เป็นตอนที่35แล้วค่ะวันนี้สถาบันที่เราชวนมานั่งคุยด้วยก็ยังเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์นะคะแล้วก็โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนรัฐบาลชั้นนำสหศึกษานะคะแล้วก็อยู่ที่เมืองโอ๊กแลนด์นะคะแล้วก็ไม่ได้ไกลจากตัวเมืองมากนักนะคะโรงเรียนนั้นคือ Pakuranga College ค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ของสถาบันที่เราชวนมานั่งคุยด้วยในวันนี้นะคะจะมี2ท่านค่ะเป็นทั้ง2ท่านที่ช่วยดูแลนักเรียนของโรงเรียน Pakuranga College นะคะคือคุณ Dennis Berry นะคะท่านเป็น International Director คือผอ.ของนักเรียนต่างชาติและคุณ Melissa Vikas นะคะก็เป็นผู้ช่วยเป็นรองผอ.ฝ่ายนักเรียนต่างชาติที่เพิ่งเข้ามาทำหน้าที่ค่ะเดี๋ยวเราไปทักทายทั้ง2คนกันค่ะ Hi Dennis and Melissa, welcome to our talk. Thank you. Right, may I please ask you to kindly introduce yourself to our audience? Yes, of course. I'm Denise Berry, and I'm the International Director at Pakuranga College. I have been here since 1996, when we started our program of accepting students here. So I have been here for over 25 years, and it has been a wonderful experience looking after students who have come to us from over 22 different countries around the world and seeing them grow and change and become young adults who are ready for university. It's been a great pleasure to work at this school in such a beautiful environment and with such lovely students. And over the years, we have had some very lovely students from Thailand, and we're looking forward to welcoming more next year. Now, our new assistant director is Melissa Vickers, and she'd just like to introduce herself as well. Hi, my name's Melissa, and I'm very lucky to be coming on board with Denise. It's just been fabulous to be able to learn from someone with so much experience. Thank you, Melissa and Dennis. I will translate that a little bit into Thai so that audience can know more about you both. ก็คุณเดนิสนะคะผอ.ฝ่ายนักเรียนต่างชาติของโรงเรียน Pakuranga College เนี่ยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ปี 1996 นะคะก็รวมแล้วก็กว่า 25 ปีที่ได้มีโอกาสเป็นคนสร้างตัวโปรแกรมนะคะในการรับและก็ดูแลนักเรียนนานาชาติมาเรียนที่ Pakuranga College นะคะคุณเดนิสบอกว่าเป็นความภูมิใจนะคะที่ได้ทำงานนี้แล้วก็เห็นนักเรียนมาเรียนแล้วก็เติบโตนะคะแล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาใน Pakuranga เองก็มีนักเรียนจากประเทศไทยนะคะมาเรียนต่อเนื่องนะคะแล้วก็ปีหน้าเองปีถัดไปเองก็พร้อมจะต้อนรับนักเรียนจากประเทศไทยอีกค่ะส่วนคุณมาเลเซียเองเนี่ยเพิ่งเข้ามาร่วมทีมนะคะแล้วก็รู้สึกดีใจที่จะได้เรียนรู้งานนะคะจากคนที่มีประสบการณ์อย่างมากจากคุณเดนิสนะคะเพราะฉะนั้นก็พร้อมทำงานค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลต่อของโรงเรียนกันนะคะเดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยต่อนะคะในภาพรวมของโรงเรียนเดี๋ยวเรามาชมวิดีโอกันก่อนนะคะว่าโรงเรียนนี้อาจจะนำเสนออะไรกับเราบ้างนะคะ Dennis and Melissa, we will show the video to our audience first and then we will come back.
That's quite an impressive video of Pakuranga, actually, Dennis. Yes, would you like me to say some words about the video? We Yes, had please, that video please, made please. a few years ago. Yeah. Right. But the 3 students there were all international students at our school. We had one from each of the continents that we work with, one student from Asia, one from the Americas, and one from Europe. So the girl was from Bolivia, the young man with the blonde hair was from Germany, and the boy with the short brown hair was from China. So those were 3 current students at our school, and all 3 of them were very successful. They stayed with us for 1 year or more. And in fact, the boy from China is currently finishing his degree in accountancy at Auckland University. And the locations that were used were all locations close to our school. So all of those areas can be accessed by students who come to our school. Right. Thank you very much, Dad. I And will you will summarize see- that into time. Oh. Right. Please continue. You will also see that there were words on the screen such as strive, connect, reflect, and relate. And they are all words that we use at our school as school mottos. And the idea was that each student would carry out several different tasks and they would score points towards achieving each of those goals. Right. Okay. Would you like me to summarize that into Thai? Yes.
Yes. Right, thank you very much. Right. ก็คุณเดนิสอยากเล่าให้ฟังเรื่องวิดีโอที่ทำขึ้นมาที่เราเห็นเมื่อกี้วิดีโอ4 นาทีนะคะก็จะฟีเจอร์นักเรียน3 คนจาก3 ทวีปนะคะเป็นนักเรียนนานาชาติที่มาเรียนที่ Pakuranga คนหนึ่งจากยุโรปก็คือมาจากเยอรมันนะคะอีกคนหนึ่งมาจากอเมริกาใต้คือน้องผู้หญิงนะคะอาริอาน่ามาจากโบลิเวียแล้วก็น้องนักเรียนชายมาจากจีนนะคะก็เป็นตัวแทนของเอเชียนะคะก็นักเรียนแต่ละคนก็เป็นนักเรียนระยะยาวที่มาเรียนมากกว่า1 ปีนะคะแล้วก็จบออกไปแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะอย่างนักเรียนจีนที่เห็นในวิดีโอเนี่ยก็ตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาลัยโอ๊คแลนด์ซึ่งเป็นมหาลัยท็อปของนิวซีแลนด์นะคะเรียน accounting อยู่นะคะสถานที่ถ่ายทำวิดีโอเนี่ยทั้งในโรงเรียนนะคะส่วนด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ใกล้ๆที่นักเรียนสามารถไปเที่ยวไปชมได้นะคะแล้วก็เราก็จะเห็นค่ะมันจะเหมือนการเล่นเกมนะคะว่านักเรียนก็สร้างแต้มขึ้นมาเรื่อยๆผ่านหัวข้อที่จริงๆแล้วเป็น value ของโรงเรียนนะคะคือเป็นค่านิยมที่โรงเรียนยึดถือก็คือ strive คือมีความพยายาม connect คือเชื่อมโยงกับคนอื่นๆนะคะ reflect ก็คือสะท้อนการทำงานของเราหรือตัวตนของเราออกมาแล้วก็ respect ด้วยนะคะก็คือให้ความเคารพและก็ใส่ใจกับคนอื่นด้วยนะคะอันนี้คือภาพรวมของหลักสูตรนะคะแล้วก็การดำเนินการเรียนการสอนในโรงเรียน Pakuranga College ค่ะ Right. So over to you, Dennis and Melissa, to talk more about Pakuranga College. Next slide. Okay. So Pakuranga College, we believe, is a great place to grow. Our students come to us as young people and they leave us ready to go on to university as young adults. Our school has boys and girls, and the age is from 13 to 17 years. And we're located in a very pretty part of Auckland. It is the east area of Auckland, which has rather lovely beaches and parks. We have students here from over 20 different countries, and so we have a great variety and diversity of cultures, which makes it a very interesting school to attend. We have very good results in the national examination system, which is NCEA, and we are leaders in e-learning, which means that all of our students should bring a laptop to school and their lessons are conducted using online learning as well as face-to-face learning. Thank you very much สำหรับโรงเรียน Pakuranga College นะคะคุณเดนิสก็มีความเชื่อส่วนตัวด้วยนะคะว่าเป็นโรงเรียนที่น่ามาเรียนเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็เด็กๆที่มาเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆนะคะแล้วก็พอจบออกไปก็กลายเป็นคนหนุ่มสาวนะคะที่มีคุณภาพนะคะโรงเรียนเป็นโรงเรียนสหของรัฐบาลรับนักเรียนตั้งแต่ Year 9 จนถึง Year 13 ก็คืออายุระหว่าง 13 ถึง 18 ปีนะคะแล้วก็พื้นที่รอบๆนะคะPakurangaนี่จะตั้งอยู่ใน area ที่ค่อนข้างสวยนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมดีมีชายหาดรอบๆมีสวนสาธารณะนะคะนักเรียนต่างชาติก็มาจากหลากหลายกว่า20ประเทศนะคะทำให้มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นอยู่ในโรงเรียนนะคะส่วนผลการเรียนโดยภาพรวม NCEA เนี่ยผลการเรียนออกมาดีมากอยู่แล้วในแต่ละปีนะคะด้วยคุณภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนนอกจากนั้นโรงเรียนเองยังเป็นผู้นำนะคะเรียกว่าอยู่ในระดับแถวหน้าเรื่อง e-learning ก็คือนักเรียนสามารถเอาแล็ปท็อปมาเรียนนะคะมีการสั่งงานผ่านระบบ e-learning นะคะแล้วก็ใช้อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่นำมาช่วยเรื่องการเรียนการสอนได้ค่ะ So here you can see our school in the foreground. So you can see that we have very large playing fields. Previous slide. Yeah, this is it, yes. So you can see here the buildings of the school are very spread out and they are mostly 1-story or 2-story, no high-rise. The houses around the school are mostly well looked after houses with gardens. And you can see the school field is very green and we have a lot of sports played there. In the front, we have tennis courts and at the back you will see a swimming pool. Right at the distance, you will see the sea and Rangitoto Island, which is very famous in Auckland.
Thank you Dennis ถ้าเราดูจากภาพนี้นะคะพาคุรังงานี่จะอยู่มุมซ้ายมือด้านล่างนะคะนั่นคือโรงเรียนทั้งหมดนะคะตัวอาคารอะไรต่างๆเราจะเห็นว่าเป็นอาคารที่กระจัดกระจายกันอยู่นะคะแล้วก็ไม่ได้ว่าเป็นตึกสูงๆเป็นอาคารชั้นเดียวเซตเป็นส่วนใหญ่นะคะบ้านเรือนที่อยู่รายรอบก็เราก็จะเห็นว่ามีสนามมีอะไรนะคะก็คือได้รับการดูแลอย่างดีเพราะเป็นย่านที่ดีในแถวนั้นนะคะโรงเรียนเนี่ยมีสนามเยอะแยะเลยเราจะเห็นเขียวๆนั่นคือส่วนหนึ่งของโรงเรียนด้วยนะคะด้านล่างขวามือนั่นเป็นสนามเทนนิสของโรงเรียนนะคะแล้วเราเห็นฟ้าข้างหลังไปตรงกลางภาพนะคะเราจะเห็นอันนั้นคือสระว่ายน้ำของโรงเรียนเองด้วยแล้วมองไกลออกไปเราก็จะเห็นทะเลนะคะถัดออกไปจะคล้ายๆเหมือนภูเขาไฟแต่ตรงนั้นคือจริงๆแล้วรังนิโตโตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเป็นแอเรียที่สวยนะคะแล้วก็ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมายค่ะ Here you can see 3 of our students. One is from Switzerland, one from Italy, and one from Germany. And they are sitting at a beach which is around 5 minutes by car from our school. So as you can see, it's a beautiful area with boating and sailing. It's a quiet, leafy suburb with lots of trees and parks, yet we are only 30 minutes from the city centre and 35 minutes from the international airport. We also have some very good shopping malls quite close to us. We have Botany Town Centre, which has an ice skating rink and movie theatres, plus many very nice shops. Thank you สำหรับพื้นที่รอบๆปากูรังงานะคะ local area เนี่ยก็จริงๆแล้วถ้าเราเห็นในภาพนะคะน้องนักเรียน3คนที่อยู่ในภาพเนี่ยจะมาจากสวิตเซอร์แลนด์อิตาลีแล้วก็มาจากเยอรมันเนี่ยก็ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยขับรถจากโรงเรียนก็ใช้เวลาแค่5นาทีนะคะแล้วเราก็จะเห็นบริเวณนั้นเป็นบริเวณที่คนจะมาล่องเรือนะคะกันแล้วก็จะเห็นภาพเรือสวยๆอยู่ในบริเวณนั้นนะคะแล้วก็จากตรงนี้เองจริงๆแล้วถ้าเข้าเมืองก็ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะถ้าจะไปสนามบินก็ใช้เวลาแค่35นาทีแล้วใกล้ๆนะคะก็จะเป็น Botany Town Center ก็คือตัวเมืองตัว Botany นะคะย่านนั้นเรียกว่า Botany เนี่ยก็จะใกล้มีห้างสรรพสินค้ามีโรงหนังนะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆให้นักเรียนได้ไปดูไปชมค่ะ Right. This is a map showing our location, which is on the right bottom corner where the yellow star is. As you will see, we're at the base of a peninsula surrounded by the sea, and we can catch a boat, a ferry boat, from the end of our street to the city centre. The ferry takes about half an hour. Right, thank you. ก็เราเห็นบนแผนที่บนหน้าจอนะคะก็คือว่าตัวเมืองโอ๊คแลนด์นี่จะอยู่ด้านซ้ายมือสุดนะคะทางด้านบนแล้วพาคูรังงาเราจะเห็นเป็นดาวสีเหลืองนะคะอยู่ด้านล่างขวามือนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากซอยสุดท้ายของตัวโรงเรียนนะคะที่ติดกับทะเลเนี่ยตรงนี้จะมีท่าเรือนะคะแล้วท่าเรือนี้เราขึ้นไปนั่งเนี่ยเพื่อจะเข้าเมืองนะคะเราก็จะเห็นเส้นทางว่ามันก็จะอ้อมแหลมไปนะคะแล้วก็จะไปถึงตัวเมืองโอ๊คแลนด์ใช้เวลา30นาทีค่ะก็สะดวกสบายมากเลย I should have mentioned that in the city and also in our local area there are many very nice Thai restaurants, so it is very easy to get beautiful Thai food. Right คุณเดนิสบอกว่าจริงๆแล้วในบริเวณรอบๆเองนะคะใกล้ๆหรือในเมืองโอ๊คแลนด์เองจริงๆแล้วมีร้านอาหารไทยอร่อยๆหลายร้านเลยนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะไม่คิดถึงอาหารแน่นอนค่ะเพราะว่ามีอยู่แถวนั้นด้วย Now this view of our school shows the front building near the camera is a new building that was finished last year, and this houses the whole of the top floor houses our computer suite. We are extremely advanced in computer studies, and our students have 4 classrooms upstairs there, and they are taught by very experienced IT computer teachers. The rest of the buildings you can see are science buildings, English buildings, and many others. You can see that it's very spread out.
ก็อย่างที่คุณเดนิสบอกตอนต้นนะคะว่าอาคารเรียนจะเป็นอาคารแบบเตี้ยๆแล้วก็จะกระจายกันไปไม่ได้เป็นตึกใหญ่ๆสูงๆอยู่ตึกเดียวหรือ2ตึกนะคะถ้าเราเห็นด้านหน้านะคะด้านหน้าจะเป็นอาคารใหม่นะคะจะเป็นบล็อกสำหรับสอนคอมพิวเตอร์นะคะเรียกว่าคอมพิวเตอร์สวีทนะคะท็อปฟลอร์ของที่ก็จะมีอุปกรณ์การเรียนการสอนทางด้านคอมพิวเตอร์นี่มากมายนะคะแล้วก็ครูที่สอนก็มีประสบการณ์ทางด้านไอทีเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็หมู่ตึกอื่นๆอาคารอื่นๆที่เราเห็นใกล้ๆกันถัดๆกันไปก็จะมีตึกวิทยาศาสตร์ตึกสอนภาษาอังกฤษนะคะเพราะฉะนั้นเป็นอาคารที่หน้าตาดูน่าไปเรียนมากเลยค่ะ Right, as mentioned, we have some high-tech IT suites for computers. We also have high-speed fibre right throughout the school so that students can use the very latest technology. We have a video suite for media studies, and we have very well-equipped classrooms, and we have high standard of kitchens for use with hospitality and food tech. And we also have engineering and automotive buildings that for students who want practical subjects. We have a fantastic arts centre. We teach painting, design, photography, and sculpture. We have a music suite with great practice rooms, dance, a dance studio, a drama studio, and we also have excellent ESOL support, English as a second language. Students can come to us with minimal English, and our teachers will teach them up to becoming fluent and passing university entrance literacy. We have a very high standard of teaching English. We also have superb sports facilities with tennis courts, netball courts, rugby fields, and we have superb basketball courts and gymnasiums. Right. Thank you, Dennis. That's quite impressive of the facilities there. ก็คุณเดนิสบอกให้ฟังถึงอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ล้ำนะคะของโรงเรียนด้วยความที่โรงเรียนปากุรังกาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะ strong ในวิชา IT ทำให้ตัว IT Suite เขาเนี่ยจะมีเทคโนโลยีที่โมเดิร์นแล้วก็ค่อนข้างที่จะล้ำในด้านเทคโนโลยีมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว High Speed Fiber ที่มีอยู่ทั่วโรงเรียนเลยนะคะที่ให้นักเรียนเนี่ยได้มาใช้เข้าถึงเทคโนโลยีนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังจะมีตัวเรียกว่าเป็น Media Editing Suite นะคะให้สำหรับนักเรียนที่มาเรียน Media Studies หรือเรียนพวกสื่อสารมวลชนนะคะมีวิดีโอ Suite ที่มีอุปกรณ์ตัดต่อถ่ายทำให้นักเรียนนะคะมีครัวที่ทันสมัยสำหรับคนที่มาเรียนการทำอาหารหรือโรงแรมหรือ Food Tech นะคะคือโรงเรียนมัธยมที่นิวซีแลนด์เนี่ยวิชาชีพเหล่านี้เขาก็สอนกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือนักเรียนจะเป็นตั้งแต่อยู่ในมัธยมเพราะฉะนั้นเครื่องไม้เครื่องมือเขาก็พร้อมด้วยคนที่ชอบทางด้าน Engineering เนี่ยก็มีห้องเวิร์กช็อปให้ทำนะคะมีออโตเมทีฟนะคะที่เป็นด้านเครื่องยนต์ให้นักเรียนได้ลองเรียนรู้ได้ทำด้วยนะคะมี 3D printer ด้วยนะคะมี Art Center ต่างๆที่ให้ได้นักเรียนมาเรียน Painting นะคะมาเรียนดีไซน์ออกแบบนะคะมาเรียนถ่ายรูปหรือมาเรียนปั้นนะคะ Sculpture ด้วยส่วนคนที่ชอบเต้นหรือชอบการแสดงนะคะก็มีสตูดิโอพร้อมให้นักเรียนได้มาเรียนตรงนี้นะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ห้องสมุดก็สวยงามนะคะโมเดิร์นด้วยส่วนนักเรียนต่างชาติส่วนใหญ่ที่ต้องการซัพพอร์ตด้านภาษาอังกฤษ ESOL ที่นี่ก็แข็งแรงนะคะแล้วคุณครูเนี่ยไม่ได้บอกว่าเราจะต้องเก่งภาษาอังกฤษมาก่อนจากภาษาอังกฤษอ่อนๆเนี่ยคุณครูก็สามารถปั้นให้ภาษาอังกฤษคล่องนะคะจนชำนาญตอนที่เราใกล้จะจบออกไปค่ะนอกจากนี้อุปกรณ์กีฬาก็เลิศมากนะคะทางด้านขวามือเราก็จะเห็นว่าทางด้านกีฬาแล้วมีอะไรบ้างมีสนามเนตบอลตั้ง4สนามนะคะมีสระว่ายน้ำที่พูดไปแล้วมีสนามซ้อมรักบี้นะคะมีโรงยิมนะคะมีสนามฟุตบอลคริกเก็ตนะคะมีหมดเลยค่ะเพียบพร้อมมาก So this is just the very front entrance to our school, which looks quite small, but as you will see, that there are many buildings, and it is a large school. It was built in 1960,
And that is one of the reasons that we have a beautiful swimming pool, because in the 1960s, schools were often built with all facilities such as large sports grounds and swimming pools. We now have 2,000 students, so we are a very popular school and we have grown very fast. ก็สำหรับด้านหน้านะคะเข้าไปก็น่าจะเป็นตัวสระว่ายน้ำนะคะซึ่งจริงๆแล้วอาคารแบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเพราะว่าโรงเรียนเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ช่วงยุค1960ก็จะยังมีอาคารแบบนี้ใหญ่ๆนะคะแล้วก็อยู่ในพื้นที่กว้างขวางนะคะแล้วก็กลายเป็นว่าพากูรังกาก็เป็นที่คนนิยมมานะคะเพื่อจะมาทำเรื่องว่ายน้ำเพราะว่าในนี้มีซาวน่า2 แห่งอยู่ในที่เดียวกันด้วยค่ะAnd this is the front of one of our newest buildings. This building was finished about 5 years ago. This is our state-of-the-art gymnasium. It has 2 full-size basketball courts. And then upstairs we have 3 classrooms, which are really rather lovely. They have very modern seating. Rather than usual desks and chairs, we have stools and tables that can be moved around and fitted together to make a large space or a small space. It's very beautiful inside. อันนี้อาคารที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะก็เป็นอาคารใหม่จริงๆแล้วก็สร้างมาน้อยกว่า5 ปีนะคะแล้วก็เข้าไปเนี่ยด้านล่างจะเป็นโรงยิมนะคะที่ประกอบด้วยสนามบาสเกตบอล2 สนามอยู่ภายในเลยนะคะชั้นบนนะคะจะเป็นห้องเรียน3 ห้องใหญ่นะคะแล้วก็โต๊ะเก้าอี้ที่อยู่ตรงนั้นก็ไม่ได้เป็นโต๊ะเก้าอี้แบบรุ่นเก่านะคะอาจจะเป็นสตูลคือโต๊ะเก้าอี้แบบวงกลมตัวเก้าอี้แบบวงกลมที่ไม่มีพนักนะคะหรือจะเป็นโต๊ะที่สามารถเคลื่อนหรือว่าแยกถอดประกอบจะทำเป็นห้องเล็กหรือทำเป็นห้องใหญ่ก็ได้เพราะฉะนั้นค่อนข้างทันสมัยมากค่ะ So this is inside the building that you have just seen. So that is one of the basketball courts in front, and then to the left is the other court, which has been carpeted and used for another facility in this picture. And you can see our basketball team practicing there. อันนี้อาคารเมื่อกี้ที่เห็นจากสไลด์รูปที่แล้วนะคะอันนี้คือภายในนะคะคือสนามบาสเกตบอลที่คุณเดนิสพูดถึงนะคะ1 สนามที่เราเห็นตรงหน้าและข้างๆอีก1 สนามนะคะแล้วก็นักเรียนก็ใช้พื้นที่มาฝึกซ้อมเล่นบาสเกตบอลกันค่ะ This is a view of the playing fields where students can play baseball, football, cricket, etc. And I'm not sure why those water jets are there, but I think it's that they are irrigating the grass and I need to get a better photo. But that's beautiful. That is beautiful and lively. You can see the grass stays very green because of the water, the irrigation. That's right. That's right. Maybe it's in over summer that the grass needs more water. Yes, it does. We get quite dry in the summer. Right. ก็อันนี้เป็นสนามที่นักเรียนนะคะได้มาใช้ซ้อมกีฬากันไม่ว่าจะเป็นเบสบอลนะคะฟุตบอลหรือว่าคริกเก็ตนะคะแล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังรดน้ำสนามหญ้าพอดีค่ะสนามหญ้าเขียวๆนี่เป็นหญ้าจริงนะคะไม่ใช่หญ้าเทียม So this is a view of our floodlit astroturf. So this is not real grass. Comparison to the other one you saw. So this is used in the summer for tennis, and in the winter at night especially it's used for hockey and hockey practice. So that view is a nighttime view with floodlights so that the students can practice in the evening. Our hockey teams have been extremely successful, and several years in a row we have won the Premier League at the national hockey tournaments. And in fact, we've had several German international students who have been in our winning hockey teams. Wow, that's great. Yeah. ค่ะภาพข้างหน้านะคะเราจะเห็นอันนี้เป็นสนามหญ้าเทียมนะคะที่ใช้ใน2 ฤดูกาลหลักๆของนิวซีแลนด์นะคะคือถ้าเป็นหน้าร้อนจะใช้เล่นเทนนิสนะคะแ
แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวอันนี้เราเห็นจะเป็นกีฬาหน้าหนาวคือฮอกกี้นะคะฮอกกี้เนี่ยก็จริงๆแล้วทีมแข่งของโรงเรียนพาคูรังกานี่ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะคะ7 ปีซ้อนที่ได้เป็นแชมเปี้ยนของพรีเมียร์ลีกนะคะระดับประเทศของนิวซีแลนด์แล้วก็ในทีมของโรงเรียนเองเนี่ยก็มีนักเรียนจากเยอรมันซึ่งค่อนข้างเก่งกีฬาคริกเก็ตเนี่ยมาเป็นสมาชิกด้วยค่ะ And this is our beautiful swimming pool located at our school. And this is heated. So although it is outside and in the winter, New Zealand can be quite cold, the pool can be used all year round because it's heated and by gas. And we have a swimming club that uses this pool every morning and after school and provides training for students, including international students, if they are very good swimmers. And we have had several of our New Zealand swimmers do very, very well and actually swim at the Olympics as a result of training here at this pool. ว้าวสระว่ายน้ำของโรงเรียนปาคูรังกาเองก็ได้มาตรฐานเป็นอย่างมากนะคะแล้วก็เป็นที่ฝึกซ้อมกีฬาของนักกีฬาหลายคนโดยเฉพาะนักกีฬาที่จะไปแข่งโอลิมปิกด้วยนะคะสระว่ายน้ำนี่เป็นสระน้ำอุ่นนะคะแล้วก็มีการใช้กันตลอดทั้งปีนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นโดยเฉพาะจากชมรมว่ายน้ำเองของโรงเรียนนะคะที่จะให้สมาชิกมาซ้อมนะคะนักเรียนอินเตอร์หลายคนที่เก่งทางด้านว่ายน้ำและสนใจกีฬานี้ก็สามารถที่จะมาเข้าร่วมแล้วก็มาซ้อมที่สระว่ายน้ำนี้ได้ค่ะ As you can see, our students wear school uniform in the lower year groups. So from year 9 to year 12, all of our students wear a light shirt and a jumper, trousers or a skirt. And as you can see here, they also use their laptops. So this is an example of students working in the library together and just using their laptops. You will see also there we have 4 different nationalities, not necessarily international students. The school is very diverse in its nationalities overall. And we have, I think, over 40 different nationalities in the school. Right. And you mentioned that school uniforms are for year 9 to year 12. So that means year 13 they can wear mufti? Yes, correct. Right. Thank you very much. ก็อันนี้ก็เราจะเห็นภาพนักเรียน4 คนจาก4 ชาตินะคะจริงๆแล้วโรงเรียนปาคูรังกาเองเนี่ยคุณเดนิสบอกตลอดนะคะว่ามีความหลากหลายทางเชื้อชาตินักเรียนมากๆนะคะอันนี้เราจะเห็นนักเรียนในยูนิฟอร์มนะคะยูนิฟอร์มนี่จะสำหรับนักเรียนเย 9คือชั้นปีแรกของปาคูรังกาจนถึงเย 12นะคะส่วนนักเรียนเย 13เนี่ยให้แต่ง private ได้นะคะแล้วก็นักเรียนก็ใช้แล็ปท็อปมาเรียนที่โรงเรียนอันนี้เป็นบรรยากาศในห้องสมุดนะคะซึ่งก็ดูแล้วก็ทันสมัยมากค่ะ So the subjects that we offer are wide and varied. We have 8 different areas. So English and sport, languages, maths, arts, which include drama and dance, social sciences, technology and science. And we also have over 40 different subjects that can be chosen in years 12 and 13. This is because we are such a large school and have so many teachers that we can offer a much wider range of subjects than many other schools. So we can offer subjects which perhaps some other schools are unable to offer because we have so many teachers with so many skills. Wow. Right, that's great. Thank you. สำหรับวิชาที่เปิดให้นักเรียนได้เรียนกันอยู่ที่ปาคูรังกานะคะแบ่งเป็นทั้งหมด8 กลุ่มสาระนะคะก็จะมีภาษานะคะตัวเน้นที่ภาษาอังกฤษนะคะกลุ่มทางด้านสุขภาพนะคะแล้วก็กีฬาหรือพละนะคะมีภาษาอังกฤษอันแรกค่ะแล้วก็กีฬาแล้วก็พละอันที่2นะคะแล้วก็หมวดภาษาอันที่3นะคะหมวดที่4คือเลขแล้วก็สถิตินะคะหมวดที่5เนี่ยก็คือศิล
ลปะซึ่งจะมีทั้งร้องรำเต้นนะคะอยู่ในนั้นแล้วก็สังคมศาสตร์นะคะเทคโนโลยีแล้วก็วิทยาศาสตร์ค่ะโดยภาพรวมเนี่ยการที่ปากุรังกาเป็นโรงเรียนใหญ่เนี่ยโรงเรียนก็เลยมีวิชาให้เลือกค่อนข้างเยอะถ้าเทียบกับหลายๆโรงนะคะพอมีเป็นโรงเรียนใหญ่ก็คือมีคุณครูสอนเยอะมีนักเรียนเรียนเยอะเพราะฉะนั้นวิชาก็จะมีให้เลือกเรียนได้ค่อนข้างเยอะมากด้วยค่ะแล้วก็เฉพาะ Year 12 Year 13 เองเนี่ยมีให้เลือกเรียนกว่า40วิชากันเลยค่ะ So our academic results are also extremely good, quite outstanding for a school of this caliber. So as you can see, we have a well over 80% pass rate in the last year. And last year, our international students, actually level 2 and 3 combined, had a pass rate of 94%. And as you can see that we had over 40 different scholarships given to our students from some of the tertiary universities last year. And we've just had our most recent prize giving. And we, again, had the same number of scholarships worth nearly $500,000. You will see the young man in the photo. He graduated from our school 2 years ago, and he was accepted into University of Otago, first year science. And this year he has been studying dentistry. His father is a doctor in China, and he is following in his footsteps, becoming a dentist. And he was also chosen by Otago University to be an ambassador for the university this year. So we're very proud of him. And we also have another student this year, an international student as well, who is from Vietnam. And he has just finished his NCA level 3 with excellence. And he is currently sitting scholarship in 2 science subjects. And he has been accepted into University of Auckland to do an honours degree in engineering. And at the moment he's applying for a university scholarship to cover, I think it's $20,000 towards his first year fees at Auckland University. So we have produced some outstanding international students. Right, that's great. สำหรับผลการเรียนนะคะในส่วนของ NCA ซึ่งเป็นหลักสูตรรัฐบาลของนิวซีแลนด์เนี่ยพากุรังกาทำได้ดีมากนะคะเราจะเห็นจากหน้าจอ Level 1 คือผลการเรียนของระดับ Year 11 ซึ่งเป็นปีแรกของหลักสูตร NCA เนี่ยโดยค่าเฉลี่ยเนี่ยทำได้ถึงกว่าเกือบ 90% นะคะคือ 88% นะคะในขณะที่ค่าเฉลี่ยในระดับประเทศจะอยู่ที่ประมาณ 70% นะคะแล้วก็ Level 2 คือ Year 12 เนี่ยอยู่ที่ 88 เช่นกัน Level 3 อยู่ที่ประมาณ 85% รวม Level 2 Level 3 กันแล้วเนี่ยจริงๆนักเรียนทำได้มากกว่า 94% ซึ่งเรียกว่าสูงมากแล้วก็น่าประทับใจมากด้วยนะคะในส่วนของทุนการศึกษาที่นักเรียนได้นะคะจากมหาวิทยาลัยเนี่ยก็โรงเรียนด้วยความที่นักเรียนเก่งนะคะทำให้นักเรียนเนี่ยได้ทุนมากว่า40ทุนรวมมูลค่าของทุนแล้วกว่าเกือบ 500,000 เหรียญนะคะแล้วก็นักเรียนในด้านขวามือนะคะที่อยู่ในรูปเนี่ยเป็นน้องนักเรียนจากประเทศจีนนะคะปีที่แล้วเนี่ยก็เรียนจบจากPakurangaแล้วก็ไปเรียน First Year Science นะคะ Health Science ที่โอทาโกปีนี้ได้เข้าเรียนหมอฟันเรียบร้อยนะคะอนาคตก็จะเป็นคุณหมอฟันค่ะน้องยังได้รับเลือกให้เป็น Ambassador นะคะหรือว่าทูตสันทวไมตรีของมหาวิทยาลัยโอทาโกด้วยนะคะคุณเดนิสพูดถึงนักเรียนอีกคนนึงค่ะเป็นนักเรียนจากเวียดนามซึ่งก็เรียนเก่งมากนะคะจบ NCA Level 3 คือ Year 13 ด้วย Excellence นะคะก็คือเรียกว่าเกรด 4 กันเลยเนี่ยตอนนี้ก็ได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยโอ๊คแลนด์ในสาขา Engineering นะคะซึ่งเป็นหลักสูตร 4 ปีและน้องยังได้ขอทุนสำหรับนักเรียนต่างชาติมูลค่าอีก 20,000 เหรียญด้วยสิ่งที่คุณเดนิสเล่าเนี่ยก็เพื่อจะบอกว่านี่คือผลงานนะคะของเรียนพากุรังกาในส่วนของทีมงานนักเรียนต่างชาติที่ผลิตนักเรียนออกมานะคะแล้วก็มีคุณภาพออกสู่มหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศค่ะ This is now some photos taken from our students in class. So this is part of one of our science classes. We teach chemistry, physics and biology, of course, but we also teach earth and space science, which is very popular in our senior school. Wow.
ก็รูปที่เราเห็นเนี่ยนะคะเป็นคลาสหนึ่งในคลาสเรียนวิทยาศาสตร์นะคะนอกจากวิชาวิทยาศาสตร์ที่เป็นวิทยาศาสตร์ดั้งเดิมไม่ว่าจะเป็นเคมีฟิสิกส์ชีวะแล้วเนี่ยพาคูรองายังโดดเด่นแล้วก็สตรองในสาขา Earth and Space Science ด้วยนะคะซึ่งนักเรียนนิวซีแลนด์เองก็ค่อนข้างจะชอบค่อนข้างป๊อปปูล่าสาขานี้มากค่ะ So this is a teacher teaching robotics. I know she looks very young, but she's not a student, she's a teacher. And the robotics class is very, very popular. It's an academic subject, and both girls and boys love this subject. ว้าวเราจะเห็นรูปข้างหน้านะคะคุณครูนะคะคนตรงกลางนี่ไม่ใช่นักเรียนนะคะแต่หน้าเด็กมากเป็นคุณครูสอนโรบอติกส์ค่ะสอนทำหุ่นยนต์นะคะการศึกษาเรื่องหุ่นยนต์เนี่ยแล้วโรบอติกคลับหรือชมรมหุ่นยนต์ของโรงเรียนเนี่ยมีชื่อเสียงมากนะคะแล้วก็เป็นที่นิยมชอบของนักเรียนทั้งนิวซีแลนด์และนักเรียนต่างชาติที่มาเรียนที่นี่ค่ะ Right, this is a student in a virtual reality class with the goggles on. So, and then here we have, yes, and then we also had the photo with the teacher and the girl. That is taken part of our product design course, and there we have 3D lasers to cut out 3D items. So very, very popular. So a lot of technology. So we have virtual reality, laser cutters, and now we've just come to a picture of one of our art teachers working with one of our students in art. And the one before, there is another one of a teacher in a classroom with a student at the computer, and they are. He's teaching coding and gaming, which is again very popular. This one, here we are. So again, this teacher looks to me like he is a child. He's very young, but of course, in order to teach computing and gaming and be modern, you do need young teachers who understand it all. And this is very popular. This is part of our very beautiful new computer suite. So yes, so these three slides are all showing you how we use technology in the classroom and exciting way. Yeah, with all the facilities you show, I think you are really, really strong in IT. We are. Technology. Yes, I think we're one of the leading schools in Auckland. And this particular teacher in his class, he has a screen that all the students can look at so that they can make sure that while he's teaching, they're all on the same screen. And it's very, just had an open day and a lot of visitors came to admire this particular suite. Wow. ก็ถ้าเราเห็นจากภาพตรงนี้ก่อนนะคะเราก็จะเห็นว่านี่เป็นคุณครูที่กำลังสอนนักเรียนทำโคดดิ้งนะคะแล้วก็เกมมิ่งด้วยคุณครูก็จะหน้าเด็กแล้วก็ก่อนหน้านี้เราจะเห็นคุณครูหน้าเด็กที่สอนโรบอติกส์สิ่งที่คุณครูแดนิสพูดก็คือว่าด้วยความที่โรงเรียนนี้สตรองมากเรื่อง IT แล้วก็เทคเนี่ยแล้วคอมพิวเตอร์สวีทก็เพิ่งสร้างได้ไม่นานเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ทุกอย่างจะทันสมัยมากนะคะคุณครูก็เป็นครูวัยหนุ่มสาวนะคะที่ตามทันเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะแล้วก็นำมาสอนนำมาบอกเล่าต่อกับนักเรียนแล้วในรูปก่อนๆนี้เราก็ยังเห็นเรื่อง 3D เลเซอร์นะคะตัวเลเซอร์คัตเตอร์มี Product Design มีพวกเรียน 3D นะคะมี Virtual Reality Class ด้วยที่นักเรียนใส่Goggle ตัวนี้นะคะอันนี้คือ Virtual Reality เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นถึงความไฮเทคของปาคูรังกามากๆนะคะแล้วอุปกรณ์เขาก็ค่อนข้างพร้อมมากๆค่ะที่จะบอกต่อกับนักเรียนค่ะOh, this is a media studies class where the students make their own films and video. ว้าวอันนี้เป็นวิชา Media Studies นะคะเรียนสื่อสารมวลชนนักเรียนทำวิดีโอเองทำหนังเองตัดต่อถ่ายทำเองตัดต่อกันเองค่ะ And this is from our dance class. We teach lots of different types of dance, not just ballet. They do K-pop and hip-hop and also different cultural dances. We have a dance group which is Thai dancers, Indian dancers, Korean dancers, Chinese dancers. So lots of different cultural dances as well.
ว้าวส่วนคลาสสอนเต้นเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างหลากหลายค่ะไม่ใช่มีเฉพาะบัลเล่ต์นะคะยังมีคลาสอื่นๆให้เด็กนักเรียนเรียนไม่ว่าจะเป็น K-pop Hip Hop นะคะหรือคลาสสอนรำนะคะแบบรำไทยก็มีอินเดียก็มีเกาหลีก็มีรำจีนก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในในส่วนของชมรมนะคะเรื่องการเต้นการรำตรงนี้เนี่ยก็จะมีค่อนข้างหลากหลายที่ปาคูรังกาค่ะ So music is very popular at our school. These are two girls who are playing the guitar in one of our music suites. We have about 5 music suites. We have 8 pianos and 1 baby grand piano, which students can use to practice on. And we also offer private half an hour music lessons to students once a week if they come here already playing an instrument. So, for example, if they play the flute, and they bring their flute, they can have half an hour a week of private tuition at school at no cost. At no cost too. And this can be applied to, I mean, all instruments or maybe just some particular instruments? Most instruments that are normal in a concert band or in an orchestra. So it would be like violin, viola, cello, flute, clarinet, piano. So some of the more common instruments, yes. Wow, right. That's so good. Yes, students, สำหรับวิชาดนตรี Please continue. So students do not have to bring their own instrument. Obviously, if they play the cello, they can't bring it with them. But they can. So our music teachers can arrange for them to loan a cello or a large instrument or a violin. So yes, and they can then play we have jazz band, concert band, orchestra and choirs. Right. Wow. That's impressive สำหรับแผนกสอนดนตรีนะคะวิชาดนตรีของปาคูรังกาก็เป็นอีกหนึ่งวิชานอกเหนือจาก IT นะคะที่โดดเด่นแล้วก็แข็งแรงมากที่นี่นะคะเราจะเห็นนักเรียนเล่นกีตาร์กันอยู่2 คน2 คนนี้ก็อยากเก่งกีตาร์นะคะเขาโรงเรียนมี Music Suite ถึง5 แห่ง5 ห้องด้วยกันนะคะมีเปียโน8 หลังแล้วก็มี Baby Grand Piano 1 หลังให้นักเรียนได้ซ้อมนะคะแล้วถ้านักเรียนคนไหนเล่นอุปกรณ์ดนตรีอันไหนมาก่อนอยู่แล้วมีพื้นแล้วอยากจะต่อนะคะมาต่อยอดที่ปาคูรังกาได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มคุณครูจะสอนให้อาทิตย์ละครั้งละครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยไม่ต้องหยุดเรียนดนตรีที่ตัวเองชอบไปเมื่อกี้ก็ถามคุณเดนิสนะคะว่าแล้วเครื่องดนตรีที่สามารถสอนได้นะคะจะเป็นอะไรบ้างโดยภาพรวมคุณเดนิสก็บอกว่าเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ในวงออร์เคสตราหรือคอนเสิร์ตแบนด์ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นไวโอลินเปียโนวิโอลาเชลโลนะคะฟลุตคลาริเนตตรงนี้ได้หมดเลยนะคะแล้วก็นักเรียนไม่ต้องหาอุปกรณ์ดนตรีมาเองถ้าหากว่ามันเป็นเครื่องใหญ่ๆอย่างเชลโลนะคะเพราะว่าจะขนมาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูจะหาอุปกรณ์ให้ยืมมาให้นักเรียนใช้นะคะแล้วก็นักเรียนก็ฝึกได้เต็มที่ที่โรงเรียนค่ะนอกจากนี้โรงเรียนก็ยังมีแจ๊สแบนด์มีวงออร์เคสตรานะคะแล้วก็ยังมีวงประสานเสียงนะคะที่นักเรียนสามารถเข้าร่วมได้ค่ะNow these 2 students are Romeo and Juliet. So they are year 13 students who this year put on a performance of the Shakespeare play Romeo and Juliet using modern costumes. And so this is where they had a production in term 1. So we do drama, and drama is an academic subject, and students can take drama right through school. Wow, it's good. ก็อันนี้เป็นน้องนักเรียน2 คนนะคะนักเรียน Year 13จากแสดงละครของเชคสเปียร์เรื่องโรมิโอกับจูเลียตนะคะแล้วก็แต่ว่าใช้คอสตูมนะคะเสื้อผ้าแต่งกายแบบสมัยใหม่นะคะแล้วก็อันนี้เป็นงานโปรดักชันของนักเรียนที่จัดในเทอมที่1นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนสามารถเลือกวิชาดราม่าหรือการแสดงเป็นวิชาเรียนแล้วเก็บเครดิตได้ด้วยค่ะ So this is a photo taken of our business studies and economic studies class who went to Wellington, to the government, to the capital of New Zealand, to see Government House and the Parliament.
So this is the New Zealand Parliament, and that is called the Beehive. And the students had a tour of the Beehive to see how the government works. อันนี้เป็นรูปของนักเรียนชั้นเรียนธุรกิจกับเศรษฐศาสตร์ของโรงเรียนนะคะไปทัศนศึกษากันที่เมืองเวลลิงตันเพื่อไปดูว่ารัฐบาลทำงานยังไงเข้าไปดูที่ Government House เลยก็คือรัฐสภานะคะแล้วก็อันนี้เรียกว่าตึกรงผึ้งหรือ Beehive นะคะซึ่งเป็นตึกที่มีชื่อเสียงและเป็นไอคอนิกของเมืองเวลลิงตันด้วยค่ะ A subject that is academic as well as practical is called outdoor education, and our students in year 11, 12 and 13 can take this as a subject, and they do adventure practical things, sports, as well as doing academic work in the classroom, which goes over safety and risks and so on. This is very popular with our students who come from South America and Europe. So if you can just move through quite quickly with these. Yes, and this is in the same subject. That's a zip line. And so we have another one following from here. And then this is canoeing or kayaking. And this also is part of outdoor education. You want to go next ก็สำหรับตัว outdoor education นะคะก็เป็นวิชาหนึ่งที่นักเรียน Year 12 กับ Year 13 ของ Pakuranga เนี่ยเลือกเรียนได้แล้วก็เป็นวิชาเต็มรูปแบบที่นักเรียนสามารถเรียนแล้วก็เก็บหน่วยกิตได้ตามปกตินะคะโดยที่จะประกอบกันเรื่องการเรียนในชั้นเรียนอย่างเช่นเรื่อง safety นะคะเรื่องความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นหรืออันตรายที่จะเกิดขึ้นจากการไปทำกิจกรรมกลางแจ้งได้พาร์ทที่2ก็คือออกไปทำกิจกรรมเหล่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเมื่อกี้เราเห็นนักเรียนเล่นซิปไลน์นะคะเห็นนักเรียนพายเรือกันอยู่นะคะแล้วก็กิจกรรม outdoor ต่างๆซึ่งมีเยอะมากวิชานี้เนี่ยเป็นที่ popular ของนักเรียนจากยุโรปและก็นักเรียนจากอเมริกาใต้เป็นอย่างมากค่ะ So now we come to some of the sports that we offered, or as you mentioned, we have many basketball teams. Basketball is a very popular sport with some of our boys in particular. We also have girls basketball teams as well. And you can see we have 28 different sports that we offer at the school and over 100 teams. ว้าวกีฬาก็หลากหลายมากๆค่ะนะคะเราที่ Pakuranga เองมีกีฬาให้เลือกเล่นกว่า28ชนิดและมีทีมในกีฬาเหล่านี้มากกว่า100ทีมให้นักเรียนได้เข้าไปเลือกเข้าไปจอยค่ะ So rugby of course is very popular. รักบี้ก็เป็นกีฬาที่เป็นยอดนิยมเลยนะคะ And football, soccer is very popular as well, girls and boys. ฟุตบอลก็ทั้งหญิงทั้งชายเลยค่ะก็ popular เช่นกันค่ะ And hockey is very popular at our school. ฮอกกี้อย่างที่บอกนะคะแข็งแรงมากนะคะค่อนข้าง strong มากที่โรงเรียนนี้ค่ะ So this is athletics, which is also popular in this area. And there is a world-class athletics track at a recreation area just across the road from the school, where students can do running and jumping, high jumping, long jumping, and so on. ก็อันนี้เป็นนักเรียนเล่นกรีฑานะคะมันจะมีสนามซ้อมกรีฑาระดับมาตรฐานโลกนะคะอยู่ตรงข้ามโรงเรียนซึ่งนักเรียนก็ไปใช้อุปกรณ์ที่นั่นได้นะคะไม่ว่าจะเป็นกระโดดไกลนะคะกระโดดสูงนะคะทำได้หมดเลยค่ะ And just this is one of the photos of one of our swimmers in our pool, beautiful pool. อันนี้ก็นักเรียนนะคะซ้อมว่ายน้ำอยู่ที่สนามสระว่ายน้ำของโรงเรียนค่ะ And lastly, we come to homestays, which for us are extremely important. For us, a homestay is the number one reason for students to be happy or unhappy. So for a student to be happy at school, we know that students love our school. The teachers are kind and they are very clever as well, and they give the students a good education. But you cannot study well unless you have a very nice home supporting you.
And we know that our students from overseas need a good supported family to look after them. And I have to say, I think that for Thai students, it is even more important for them to have a kind family. Every nationality has different strengths. And for Thai students, I think they really appreciate a loving and kind family. So when we choose our families, we always visit the families, and we like them to be located near to the school so students can walk to school. We guarantee that every student has their own bedroom, and they must have Wi-Fi internet, and they must have unlimited internet, else we do not accept the family. Our homestay coordinators are on call on a mobile phone 24/7. At any time, if students have any issues, any worries, they can call us. And the homestay coordinators, we have two, and they both will visit the families regularly. They interview the students and document that, and we give the students questionnaires to make sure that they are happy in their homes. We police vet every family. And we also talk to the families about what is expected, that they are to treat the students just like their own children. So if they go to visit the grandmother, the student goes with them if they would like to. And if they go shopping, the student can go with them. If the student likes to eat particular type of food, then they can go to the supermarket with the family and choose the food they would like them to cook. So it's very important to us that the families are caring. So good มาพูดกันเรื่องโฮมสเตย์ของโรงเรียน Pakuranga นะคะก็คือว่าโรงเรียนเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเป็นโรงเรียนที่ดีมากๆนะคะแต่ว่านักเรียนนี่จะมีความสุขหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่โรงเรียนอย่างเดียวนะคะคุณครูสอนดีคุณครูดีนี่นักเรียนฟีดแบ็กตลอดอยู่แล้วแต่นักเรียนจะมีความสุขหรือไม่เนี่ยอยู่ที่โฮมสเตย์ด้วยนะคะจริงๆแล้วคุณเดนิสบอกว่าอันนี้เป็นเหตุผลแรกด้วยซ้ำที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีความสุขหรือไม่มีความสุขกับประสบการณ์การมาอยู่ที่Pakurangaนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนก็เลยตั้งเป้าว่าต้องหาครอบครัวที่เป็นครอบครัวที่ดีแล้วก็ใจดีนะคะคอยซัพพอร์ตนักเรียนนะคะถ้านักเรียนแฮปปี้ที่บ้านแน่นอนนักเรียนก็จะเรียนได้ดีด้วยโดยเฉพาะนักเรียนไทยเองคุณเดนิสบอกว่าคือแต่ละชาติเนี่ยก็มีความต้องการคนละแบบแต่นักเรียนไทยเองเนี่ยเป็นพิเศษเนี่ยจะต้องการครอบครัวที่รักและใส่ใจนะคะแล้วก็ให้การดูแลเพราะฉะนั้นโฮมสเตย์1โฮมสเตย์ในโรงเรียนจะไปดูบ้านของว่าพร้อมไหมอย่างเช่นต้องมีห้องส่วนตัวให้นักเรียนนะต้องมี Wi-Fi แบบ Unlimited ให้นักเรียนนะถ้าไม่มี Unlimited ก็จะเป็นบ้านโฮมสเตย์ให้ไม่ได้และแต่ละบ้านก็จะต้องมีตำรวจมาตรวจประวัติอาชญากรรมสมาชิกของบ้านที่อายุเกิน18ปีก่อนนะคะเพื่อความสบายใจนะคะแล้วก็โรงเรียนเองยังมี coordinator นะคะคนประสานงานเรื่องโฮมสเตย์เนี่ยมีถึง2คนนะคะและทั้ง2คนเนี่ยก็จะสลับกัน on call นะคะ24ชั่วโมงตลอด7วันนักเรียนมีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถโทรหาโฮมสเตย์ coordinator 2คนนี้ได้นะคะแล้วก็นอกจากนี้ทั้ง2คนนี้ก็จะสลับกันไปเยี่ยมนักเรียนที่โฮมสเตย์ด้วยเพื่อดูว่านักเรียนเนี่ยมีความสุขไหมนะคะแล้วก็โรงเรียนก็จะ brief กับโฮมสเตย์ตั้งแต่ต้นเลยค่ะก่อนส่งนักเรียนให้ที่ว่าให้ปฏิบัติต่อนักเรียนที่มาอยู่ด้วยเหมือนปฏิบัติต่อลูกของตัวเองอย่างเช่นจะไปเยี่ยมญาติจะไปเยี่ยมปู่ย่าตายายนักเรียนก็ควรจะได้ไปด้วยนักเรียนจะอยากทานอาหารอะไรก็ไปซื้อของมาแล้วสามารถมาทำอาหารที่บ้านโฮมสเตย์กินได้ด้วยนะคะ And if a family and a student are not happy with each other, we will move the student. We do not leave a student in a family where they're unhappy. And in fact, if the student does need to move because they're not happy, we aim to move them within 1 to 2 weeks. We wouldn't make a student stay in a family where they were not happy. Now, this doesn't mean to say the family would be something wrong with them or the student. It's just that they might not be compatible. For example, one family might be very quiet and the student might like a more energetic family. Or it might be the family likes to do lots of things, but the student is very quiet. So, sometimes we don't get it exactly right when we choose the profile of the family. So we are very happy to move a student if they need to move.
Also, we send you, the agent, a profile and photos of the family before the student arrives for you to show the family in Thailand. And if they don't like the look of that family, you tell us and we'll send you another profile. So you do get a choice in the family we give you. Thank you for that สำหรับเรื่องโฮมสเตย์นะคะถ้าโรงเรียนทราบว่านักเรียนไม่แฮปปี้นะคะโรงเรียนจะย้ายให้ไปอยู่ครอบครัวที่น่าจะทำให้นักเรียนแฮปปี้กว่าการย้ายจะเกิดขึ้นได้ภายใน 1-2 สัปดาห์คือบางทีเวลาไม่แฮปปี้เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นว่านักเรียนไม่ดีหรือโฮมสเตย์ไม่ดีแต่เป็นเรื่องของการเข้ากันไม่ได้ด้วยไลฟ์สไตล์หรือกิจกรรมที่ชอบอย่างเช่นบ้านนี้อาจจะเป็นบ้านที่ชอบเงียบๆอยู่กันเงียบๆนะคะแต่นักเรียนจะเป็นคนแอคทีฟนะคะอยากทำกิจกรรมเยอะๆเพราะฉะนั้นหรือเป็นอีกหนึ่งนักเรียนอยากอยู่เงียบๆแต่โฮมสเตย์กิจกรรมเยอะแยะไปหมดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นบ้านที่มันไม่ตรงกันนะคะก็จะย้ายให้คือคุณเดนิสบอกว่าก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่จะแมทชิ่งได้เป๊ะตั้งแต่ต้นก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนกันนะคะแล้วก็ถ้านักเรียนคิดว่าตัวเองจะต้องย้ายเพราะไม่มีความสุขเนี่ยก็แจ้งโรงเรียนก็จะย้ายให้ได้ก่อนนักเรียนมาเนี่ยโรงเรียนจะส่งโปรไฟล์ของโฮมสเตย์เรื่องรูปเรื่องอะไรมาให้ดูนะคะทางเอเจนต์ที่ได้รับโฮมสเตย์โปรไฟล์ตรงนี้ก็คุยกับนักเรียนผู้ปกครองได้ว่านี่คือโฮมสเตย์ที่น้องจะไปอยู่ถ้าไม่แฮปปี้โรงเรียนก็จะส่งตัวโปรไฟล์ใหม่มาให้เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะมีช้อยส์ให้เลือกนะคะว่าเป็นโฮมสเตย์แบบนี้แล้วลองดูว่าเราจะชอบตรงไหนนะคะ And the last thing I wanted to mention is something that I think will be very interesting and useful for parents, and that is that we have a parent portal on our website. When students come to us, we will contact their parents and you, the agent, and we will give you a password and login to the students' details on our website. And that means that you can look at any time at their progress and their results. And you can also look at their attendance. And so parents can monitor how their children are going and make sure that they are coming to class every day and they're not late for class. And that means that parents overseas are having the same facility as the parents in New Zealand. They can see exactly the same information. And the other thing is that parents overseas can contact us directly. They can contact me in the international department directly with my email address, or they can also contact the teachers of each class of their child directly by using the first 3 letters on the timetable of the child's subject plus @pakuranga.school.nz. So, or they can write to me and I can give them the email address of the students' teachers. So parents can have direct contact with either the international staff or the classroom teachers of their children. And I have to say that this year, my Thai student that has come from Hearts and Minds, I have been in direct contact with his mother frequently. I would say probably once she emails me to see how he's getting on. And I really love having the contact with, and also with Sriracha here at Hearts and Minds. It's been great because we all know where the student is going and how well the student is doing. So I think the personal contact that we can offer at Pakuranga, plus the size of our school and the great facilities, because we have so many teachers and students, mean that we can manage and look after any type of student. We are able to deal with anything, really, I think. And of course, I've been here so long, I think I could deal with anything and everything. That's very true, Dennis. That's very true. สำหรับโรงเรียน Pakuranga College นะคะสิ่งที่พิเศษสำหรับผู้ปกครองก็คือว่าโรงเรียนเนี่ยมี Parent Portal นะคะคือบนเว็บไซต์โรงเรียนเนี่ยเข้าไปมันจะมีเมนูเป็น Parent Portal นะคะให้ผู้ปกครองล็อกอินเข้าไปโรงเรียนจะให้ล็อกอินกับพาสเวิร์ดนะคะเพื่อจะมอนิเตอร์นะคะเรื่องการเรียนของลูกได้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลการเรียนการเข้าชั้นเรียนน้องมาตรงเวลาไหมน้องสายไหมน้องขาดเรียนไหมนะคะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศไม่ได้อยู่กับลูกก็จะมี facilities เหล่านี้ให้ใช้เหมือนกับตัวเองอยู่ในนิวซีแลนด์เลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลยแล้วก็นอกจากนี้ผู้ปกครองยังสามารถ contact
คุณเดนิสได้ตรงนะคะมีอีเมลให้หลังจากนี้นะคะแล้วก็สามารถคอนแทคคุณครูที่สอนวิชานั้นๆให้กับนักเรียนเนี่ยได้ด้วยนะคะคุณเดนิสพูดถึงนักเรียนของเราน้องปฏิภาณนะคะซึ่งเรียนที่บาคูร่ามา3ปีปีนี้จบแล้วก็คุณเดนิสบอกว่าตลอดเวลา3ปีก็ได้คุยกับคุณแม่ของปฏิภาณอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วคุณเดนิสก็แฮปปี้นะคะที่ได้คุยกับผู้ปกครองโดยตรงนะคะคุยกันถึงเรื่องความคืบหน้าเรื่องผลการเรื่องอะไรต่างๆของน้องมาตลอดนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผู้ปกครองสามารถเข้าถึงโรงเรียนได้ง่ายๆเลยค่ะ That's the end of the Yes. presentation and that's the contact to your office, right? Yes, correct. I'm just looking at that. Yes. Yes, that's our generic email, which is international@pakuranga.school.nz. Yes. ค่ะเมื่อกี้อีเมลที่ขึ้นนะคะเป็นคอนแทคกลางของโรงเรียนนะคะซึ่งก็ผู้ปกครองสามารถติดต่อได้หรือจะติดต่อตรงมาที่เรานะคะฮัสซันไมล์เราก็จะประสานและคุยอย่างใกล้ชิดอยู่กับคุณเดนิสตลอดอยู่แล้วนะคะยืนยันถึงความใกล้ชิดนะคะเรื่องการดูแลที่ใกล้ชิดมากๆของโรงเรียนแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดทุกเรื่องนะคะทุกคำถามที่เราถามไปเกี่ยวกับนักเรียนของเราคุณเดนิสตอบตลอดและไม่ได้ตอบแต่ให้กับเราอย่างเดียวตอบให้ผู้ปกครองด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราสบายใจได้ว่าเราฝากลูกไว้อยู่ในมือของคนที่เขามีประสบการณ์ดูแลอย่างยาวนานและเขาก็ดูแลอย่างใส่ใจด้วยคุณเดนิสบอกว่าทำงานมานาน20กว่าปีเนี่ยยังไม่มีปัญหาไหนที่ไม่เคยเจอเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่เจอมาแล้วหรือปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยแก้ได้หมดค่ะเพราะผ่านมาหมดแล้ว That's very nice. Can I please ask a couple of questions, Dennis? Yes, of course. Right. For 2023, how many international students you will probably have for next year? Probably about 70 to 80. 70 to 80 for next year? Yes, 70, 80. Yes. Right. And out of how many school roles? How many? The school roll. The total number of students? The roll. Around 2,000 students. 2,000. All right. Right. So that's about probably less than 5%, maybe 4 to 5% there of the Yes. international students. And out of these 70 to 80 international students, most of them are from any particular countries or they are diverse? They're fairly diverse. Normally, before the pandemic, we would have over half would be from China. But now that China's borders are closed, we have not so many from China. Next year, we expect quite a lot of students coming from Japan. And also we have quite a few from Europe. We've just had 6 students from Italy that have been here this year, second half of the year. We have 2 students next year coming from Colombia, South America. We're expecting a couple coming from Brazil. We had one from France this year, and again from next year we have another coming from France. So yes, fairly diverse at the moment. Because of the pandemic, our numbers have changed. Before the pandemic, we used to have up to 200 international students. During the pandemic, maybe 50, 30 to 50. And yes, next year we expect 70 to 80 at the beginning of the year. Now, those students, not many Thai students. This year we have had 4 Thai students, and next year we will have 3, I think. No, maybe we had 5 this year because we are losing 2, so I think 3 next year. Right. Thank So you not for that. many. Not many Thai students. Right. No. ก็โรงเรียนปาคุรังกานะคะมีนักเรียนทั้งหมดเนี่ยประมาณ 2,000 คนแล้วก็จำนวนนักเรียนต่างชาติถ้าพูดถึงก่อนโควิดจะอยู่ที่ประมาณ 10% คือประมาณ200 คนแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยก็ลดลงเหลือ 30-50 คนแล้วในปีหน้า 2023 เนี่ยจำนวนนักเรียนจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 70-80 คนนะคะโดยภาพรวมเนี่ยนักเรียนก็จะมาหลากหลายจากหลายที่นะคะก่อนโควิดเนี่ยครึ่งนึงจะเป็นนักเรียนจากจีนแต่ตอนนี้จีนยังไม่เปิด
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนจากญี่ปุ่นที่จะมาเยอะปีหน้านะคะนักเรียนจากยุโรปนักเรียนจากอเมริกาใต้นะคะมีจากโคลัมเบียจากบราซิลยุโรปก็จะมีจากอิตาลีจากฝรั่งเศสนะคะส่วนนักเรียนไทยเองเนี่ยปีนี้มีอยู่5คนแล้วจะจบไป2ปีหน้าจะเหลืออยู่3นะคะก็ถือว่านักเรียนไทยยังไม่ค่อยเยอะมากที่ปาคุรองกาค่ะใครสนใจก็รีบสอบถามเข้ามานะคะน่าไปเรียนมากๆเลยMy one last question to you Dennis what would be your advice to the new students coming to Pakuranga maybe next year or the years after Our advice to the students to the new students coming in. Well, we send out pre-arrival information so the students can have some idea of what they should bring, because the weather can be a little bit cold, a little bit chilly, so they need to bring some warm clothes. They also need to bring a laptop, and probably maybe to practice a little bit of English before they came. Maybe watch some films in English or read some comics, like picture books with English, so that they have got a feeling for English as well. And I think it always helps if the student is a little bit talkative, if they like to talk. But usually we find with Thai students, they sometimes are quite shy when they come. And once they feel more comfortable with speaking English, they improve quite quickly. Right thank you for the advice ก็คุณเดนิสนะคะให้คำแนะนำนะคะสำหรับนักเรียนใหม่ที่สนใจจะมาเรียนที่พาคุรงาก็คือว่าจริงๆก่อนมาในโรงเรียนจะส่งเป็นแพ็คมาให้นะคะแพ็คข้อมูลว่าควรจะเตรียมอะไรมาบ้างอย่างเช่นเสื้อผ้ากันหนาวเพราะนิวซีแลนด์เนี่ยอากาศเย็นกว่าเมืองไทยแน่นอนนะคะควรจะต้องเตรียมมา2ก็คือแล็ปท็อปนักเรียนควรจะต้องมีมาจากเมืองไทยนะคะ3คือก็ควรจะฝึกภาษาอังกฤษก่อนมากันนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่านการ์ตูนภาษาอังกฤษดูซีรีส์ภาษาอังกฤษนะคะให้ลองใช้ภาษาอังกฤษให้เยอะขึ้นก่อนมาแล้วก็พยายามพูดนะคะพอมาแล้วก็คือทราบว่าเด็กไทยเป็นเด็กที่ขี้อายแต่ว่ามาแล้วอยากให้พยายามพูดกันนะคะเพราะว่ายิ่งพูดก็จะยิ่งฝึกตัวเองแล้วก็จะทำให้ภาษาอังกฤษเก่งเร็วขึ้นด้วยนะคะ I think that's probably all that we have for today and Pakuranga College is still one of the most attractive schools to come to study. Oh, thank you. Well, I've stayed here a long time, so it must be okay. It's good. Yeah, it's great to learn more about Pakuranga. Yes, it is a good Right. school. And I think, as you know, I spent 2 years working for the Ministry of Education as their senior advisor for international students. So I learned a lot about how to look after internationals, but I also was able to teach other schools about how to look after the international students. So I think we have a lot of experience, and Melissa has herself lived and taught in Taiwan for 8 years. And so she has experience as well of many different cultures and of living in another country and an understanding of students who travel outside their country to learn, to study. So I think we're going to just increase our experience next year as well. Right. And Melissa, would you like to share a bit of your overseas experience in Taiwan? I just think it's a fabulous experience for any person, whether it's a student or an adult, to travel and actually live in another country. It just opens up your worldview. Provides you with so many positive experiences. So I'm very excited to be part of this department that opens up those opportunities to so many students. And also, Melissa do some study on the effects of going to study abroad. Didn't she? Did a master's paper in going abroad and how it is and how it affects students when they travel overseas. So looking at how students negotiate the different cultural settings. So the challenges that they face and the strengths that they can gain from that. Wow, yeah. That's interesting. And where is the master that you are doing in?
Oh, so my Which master's was university? the University of Waikato. So that's in New Zealand. Ah, Yes. wow. That's And she great. Wow. Melissa taught in the Taipei Taipei American School. American School. Yeah. And then prior to this, she was Ah. teaching at Glendowie College in Auckland. But I started off my teaching at Ah. Pakuranga College, so I've Yes. come back. Yes, when Melissa finished her Ah. teachers college and university, she taught here as one of our teachers many, many years ago. Wow. Wow. Yeah. Very impressive experiences you both actually. So good. I will summarize that just in brief ก็คือจริงๆแล้วทั้งสองท่านเนี่ยเป็นผู้ที่คร่ำวอดแล้วก็เชี่ยวชาญนะคะในเรื่อง international education คุณเดนิสเองนะคะเคยเป็นทำงานที่ปรึกษาอาวุโสของกระทรวงศึกษาของนิวซีแลนด์มาถึง2ปีให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเรื่องการดูแลนักเรียนต่างชาตินะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็น expertise ของคุณเดนิสเองเนี่ยไม่ได้ใช้เฉพาะแนะนำคนอื่นนะคะแต่เอามาใช้ในการดูแลนักเรียนของพาคูรังกาด้วยส่วนคุณเมลิซาเองเนี่ยมีประสบการณ์การไปเป็นคุณครูสอนอยู่ที่ไต้หวันถึง8ปีนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นเรียกว่าคร่ำบอดแล้วก่อนไปอยู่ไต้หวันเองก็เป็นคุณครูสอนอยู่ที่พาคูรังกาและเสร็จย้ายไปอยู่ที่เกรนโดวีแล้วกลับมาแล้วก็เลยกลับมาสอนที่พาคูรังกาด้วยตอนนี้ก็ยังทำปอโทนะคะในสาขาครุศาสตร์นะคะว่าด้วยนักเรียนต่างชาติอีกนะคะโดยศึกษาถึงเรื่องผลกระทบที่มีกับนักเรียนที่ตัดสินใจไปเรียนต่างประเทศนะคะว่านักเรียนเนี่ยเอาแง่มุมทางวัฒนธรรมนะคะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการมาเรียนที่ต่างประเทศอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นถือว่าทั้งสองคนเนี่ยมีคุณสมบัติที่เกินมาก over qualify มากนะคะที่จะมาดูแลนักเรียนต่างชาติของพาคูรังกาเพราะฉะนั้นทุกท่านที่สนใจโรงเรียนนี้สบายใจได้นะคะว่ามีผู้ดูแลที่มีประสบการณ์เป็นอย่างมากนะคะกับลูกของเราค่ะ That's probably it. Thank you so much, both of you, and your time and great information that we have had. And I'm sure the audience and ourselves are very appreciative of it. Thank you so much for today. Thank you so you. much. We hope you will see Melissa next year. She will come. Yes, to- hopefully. We would love to visit you, me or Soracha, maybe. Yes, Wonderful. totally. Yeah, that would be wonderful. All right, then. Yeah, enjoy the rest of your day and thank you very much once again for today. Thank you. Thank It's you. been lovely. Lovely to see you Right. again. Nice to see you too, Dennis. Bye. Bye bye. Thank you. Bye. ก็อันนั้นเป็นคุณเดนิสกับเมลิซานะคะของโรงเรียน Pakuranga College ฟังแล้วก็สบายใจนะคะทั้งคุณภาพที่ดีของโรงเรียนนะคะทั้งในส่วนของหลักสูตรทั้งในส่วนของอุปกรณ์ไฮเทคอุปกรณ์กีฬาอุปกรณ์ดนตรีต่างๆที่พร้อมมากๆขนาดนี้วิชาเลือกวิชาเรียนที่มีให้เรียนหลากหลายมากมายจนแบบเราไปเรียนอะไรกันดีเพราะฉะนั้นเนี่ยพร้อมกระทั่งคนที่จะดูแลนักเรียนที่จะไปเรียนที่นี่นะคะคุณเมลิซาเองเดนิสเองประสบการณ์เยอะขนาดนี้เพราะฉะนั้นโรงเรียนนี้เรียกว่า 100% เต็มนะคะสำหรับคนที่สนใจโรงเรียนสหศึกษานะคะอยู่ในเมืองโอ๊คแลนด์นะคะไม่ไกลจากตัวเมืองมากนะคะค่าเรียนไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะเพราะเป็นโรงเรียนรัฐบาลเพราะฉะนั้นถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมจากพวกเราทีมงาน Hearts and Minds ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะจะแอด QR code ตรงนี้หรือจะโทรตรงเข้ามาที่พี่ๆแต่ละคนนะคะหรือยังไม่จุใจอยากกลับไปฟังข้อมูลจากคุณเดนิสและคุณเมลิซาเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปที่ YouTube Channel ของเรานะคะพิมพ์คำว่า Hearts and Minds International Education วิดีโอที่คุยกับพาคูรังกาวันนี้เราก็จะอัปโหลดขึ้นไปนะคะแล้วก็สามารถกลับไปชมย้อนหลังได้ตลอดเวลาค่ะนะคะสำหรับวันนี้ก็จุใจมากนะคะในข้อมูลที่โรงเรียนพาคูรังกามานำเสนอนะคะทางHearts and Mindsเองจอมเองขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะขอบคุณอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ